Уӕрӕсейы стъол хъазгӕ спортивон хуызты федерацийы минӕвӕрттӕ реабилитацион центр Алания-йы сывӕллӕттӕн балӕвар кодтой стъолыл хъӕзтытӕ. Самал сӕ кодтой дунейы хуыздӕр фирмӕты, се хсӕн Германи, Англи ӕмӕ Швецийӕ ласт дзауматӕ. Ахсджиаг уый у, ӕмӕ сӕ пайда кӕнӕн ис ӕнӕниз адӕмӕн дӕр ӕмӕ йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыдонӕн дӕр. Хъӕзтытӕй раст куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый фӕдыл сын сӕрмагонд ахуыртӕ скодтой организаци «Лайк спорту»-йы архайджытӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, мӕ ахӕм хъӕзтӕ ӕрбахастой. Иумӕ хъазын дӕр ерын нӕ бон у ӕмӕ сӕ мӕ хъазӕг уой афтӕ адӕм ӕмӕ хъазӕгдзинад та ӕххуыс кӕны адӕмӕн. Рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, цӕмӕй нӕ къухы бафтой уыцы хъӕзтытӕ, уымӕн ӕмӕ сывӕллонӕн йӕ ӕнӕниздзинад фидар кӕны уӕд ӕмӕ алырдыгӕй дӕр йӕ бон куы уа йӕхи зонындзинӕдтӕ равдисын ӕмӕ стыр бузныг уыцы адӕмӕн, кӕцытӕ нын балӕвар кодтой ахӕм дзӕбӕх хъӕзтытӕ. Делегацийы минӕвӕрттӕ ма ахӕм лӕвар бакодтой республикон психиатрон рынчындонӕн. Сывӕллӕттӕн радтой фондз хъазты. Хорз ахадынц ӕмӕ раст кӕнынц сабийы тактикӕ, математикон цӕттӕдзинад ӕмӕ къухты кусынад. Практика показывает, Практикӕйы хуызы куыд сбӕрӕг кодтам, афтӕмӕй ацы спортивон фӕз хорзырдӕм ахады сывӕллӕттыл, ферох сӕ вӕййы сӕ низ дӕр, иууылдӕр ӕнгомӕй фӕархайынц хъазты. Афтӕ ӕнӕниз сывӕллӕттӕ дӕр ӕмбарынц, сабитӕ иухуызӕн кӕй сты ӕмӕ дих кӕнын кӕй никӕй хъӕуы, уый.